dod o Cylchoedd. Fi gweithio yn Meithrinfa Dechrau Disglair. Fi'n gwneud cynllun ysgolion, so fi'n yn Ysgol Bro Myrddin, fi'n gwneud y cwrs Level 3 gofal plant. Fi wedi fel datblygu sgiliau fi gyd, fel gweithio mewn tîm, fel popeth fel gofal plant, sut i gofalu amdano nhw, fel gyd o fel policies a popeth, fi wedi dysgu popeth fan hyn, ie. Fi'n mwynhau lot, ie, mae fe'n really good fun fan hyn. Mae fel lle dda i bod, mae just fel joio bod yma pob dydd. Hoff thing fi'n wneud fan hyn gyda'r plant yw fel y crafts a stuff, pryd ni'n cael fel y paint mas a stuff fel la. Ie, fi'n joio fel amser mas tu fas gyda nhw, chwarae gyda nhw mas tu fas. Roeddwn ni Bethan yn rhifau gyda'r plant, a wedyn pryd aethon ni hwnna, oedd hi dod mas o shell hi, confidence hi, wedyn mynd fel trwy'r roof, really, oedd hi just, waw. Oedd hi'n really dda, oedd hi gallu gweithio pawb, fel pob oedran y plant. So ni'n gwneud fel mindfulness yn y bore, fel cam nhw lawr, a ni'n gwneud e pob dydd. Ers iddi dechrau gweithio yn Dechrau Disglair, mae hyder i wedi codi llwyth. Fel tutor yr asesydd Bethan, mae fe rili neis i weld bod wedi cael cynnig swydd i gweld bod holl gwaith galed wedi cael ei gweld. A wedyn i hi, mae rhaid yn nhw wneud 7 oriau ar lleoliad, ond i cael cyflogi. So mae'n neis i gallu dod mewn i gweld Bethan a gweld fel mae wedi gweithio fel aelod o'r tîm a cefnogi'r plant yna ardal wedyn. Yn yr ysgol fi wedi cael cefnogaeth o Vicky a athrawes fi, helpu fel wneud y gwaith, fel sut i wneud pethau lleoliad, fel helpu gyda fel popeth ni'n wneud. A wedyn ni fi wedi cael fel cefnogaeth o fel mentors yn y lleoliad wedyn ni staff arall a fel management a stuff. Fi'n hapus iawn bod Bethan wedi cael ei wynebu achos mae hi'n heiddi fe. Mae wedi gweithio mor galed dros amser heriol iawn. Fi'n really hapus o fi'n really lwcus i cael fy enwebu am hyn. Oedd e fel ffili credu e.